Yog li ntawd lub sij hawm thiab los kem vaj coj lus ua ke hnub no no ces peb sawv daws nyob twj ywm, peb yuav thiaj yuav los tau lub siab thiab yam dab tsi. Leej twg coj Vajtswv txoj lus no ces peb tuav Vajtswv txoj lus peb saib ua ke yom. Vajtswv txoj lus hnub no peb kawm ces nyob rau saum no lawm. Ces tod ces yog lub hom phiaj qhia tias Vajtswv los nrog peb nyob, Vajtswv nrog peb nyob. Qhov no ces nws qhia hais tias peb sawv daws nyiam ua ke yom no. Kuv yuav nrog nraim nej nyob txog. Peb twb pom tias hnub no peb kawm ces peb qhia tias tus Tswv yuav los nrog peb nyob mus txog lub ntiaj teb no kawg. Ces yog li lub sij hawm peb nthuav Vajtswv txoj lus yom, yog leej twg coj Vajtswv txoj lus no ces peb nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau Peb nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau hauv ntawm Yaxayas tshooj uas peb pom tias Vajtswv txoj lus qhov ntawm no nws qhia tias Vajtswv los nrog peb nyob, Vajtswv yuav nrog peb nyob mus txog hnub kawg. Yog li ntawd peb paub tias Vajtswv yuav nrog peb nyob txog hnub kawg, ces qhov no txhais tau tias Vajtswv yuav nrog nraim peb nyob. Nyob ntawm Yaxayas tshooj 8 nqe 8, feem B xwb os, tsis tas nqe 8 os. Nyob ntawm Yaxayas tshooj 8 nqe 8 feem B nws hais tias Vajtswv yuav nrog nraim peb nyob. Vajtswv nws qhuav nws ob sab tis roos tag nrho lub teb chaws. Nyob rau ntawd nws hais li ntawd, Vajtswv yuav nrog nraim peb nyob, Vajtswv yuav nthuav nws ob phob tis los roos nraim lub ntiaj teb no. Ua li ntawd peb yuav taug lub ntsiab lus, hnub no peb yuav rov qab mus taug lub ntsiab lus tom no seb os hais dua dab tsi. Lub ntsiab lus no nws hais tias Vajtswv los nrog peb nyob no na, ces peb rov taug lub ntsiab lus no seb yog dab tsi. Lub ntsiab lus no ces peb tig rov qab mus saib thaum chiv keeb na. Peb tig rov saib thaum chiv keeb, Vajtswv tsim lub ntiaj teb no tsim li cas? Vajtswv tsim tau ib puas tsav yam tas huv tib si, Vajtswv mam tsim Adas thiab Evas ob tug. Tiam sis Adas thiab Evas ob tug yog ob tug neeg kws yog ob tug thawj thawj neeg kws los nyob hauv ntiaj teb no. Txhais tau tias peb poj koob yawm tswv los sis peb niam peb txiv thaum ntej, ces peb tus tau keeb kwm qhov no vim li cas Tswv Yexus ho rov los yug los nrog peb nyob. Qhov no peb pom tau tias Adas thiab Evas ob tug mas los nyob rau Vajtswv tsim los nyob rau lub vaj Edees, Vajtswv hlub kawg, Vajtswv kub nyob hauv lub vaj ntawd. Ces Vajtswv tso ib puas tsav yam ntoo nyob rau hauv lub vaj ntawd. Ces Vajtswv hais tias, kuv tseg ib tsob ntoo nyob hauv lub plawv vaj, kuv tseg tsob ntoo lub plawv vaj, tsis pub nej mus de noj. Yog thaum twg nej mus de tsob ntoo ntawd noj, nej yuav tuag. Yog li ntawd peb pom li cas? Tiam sis dab Ntxwg Nyoog yog tus kws ntxeev Vajtswv saum ntuj ceeb tsheej no, ces dab Ntxwg Nyoog ho los ntxias ob tug hais tias, nej noj tsob txiv no nej tsis tuag, tab sis thaum nej noj lawm nej yuav paub tias nej liab qab, nej yuav mus nrhiav khaub ncaws hnav no, peb paub tias nrhiav khaub ncaws no hnav. Yog thaum chiv thawj mas peb tib neeg los ntiaj teb mas peb tsis paub hnav khaub ncaws no, peb liab qab. Tiam sis dab Ntxwg Nyoog los ntxias ob tug dab Ntxwg Nyoog tias, nej noj tsob txiv no tag nej paub tias nej yuav liab qab. Nej paub qhov phem thiab paub qhov zoo. Qhov no nws hais li ntawd. Ces lub sij hawm ntawd peb pom tau tias ob tug saib los txoj txiv kws Vajtswv txwv tsis pub ob tug noj ntawd, ob tug saib mas qab kawg nkaus. Ces tus poj niam yog Evas, yog tus poj niam thiaj li qhia lub txiv ntawd heev kawg nkaus. Nws thiaj mus de tau ob lub los qaib lub rau tus txiv noj. Tus poj niam nqos tus poj niam lub nkag hauv plab lawm. Ho tus txiv neej yawg nqos tus txiv neej lub los tsis tau nkag hauv plab ces Vajtswv los ces khuab. Ces lawv thiaj qhia tias peb txiv neej yog muaj lub tias yeeb no mas. Ces lub qhov no ces yog qhov lawv qhia tias yog lub qhov khuab ntawd. Ces lub sij hawm no ces Vajtswv thiaj tau, Vajtswv thiaj tias leej twg pom neb noj, ces ob tug thiaj tias tus niag nab ntawd ua wb noj. Dab Ntxwg Nyoog thiaj ua tus nab los qhia rau lawm. Vajtswv thiaj li foom tsis zoo rau tus nab ntawd tias hnub no koj yuav muab koj lub qab plab txhiv pem teb mus, vim koj dag ob tug, koj yuav muab koj qab plab txhiv pem teb mus hauv pem teb. Yog li ntawd ob tug xav li cas? Vajtswv thiaj hais ob tug tias neb tsis mloog kuv lus lawm, ces neb ua li cas? Hais tias, tus hais rau poj niam tias, tshooj no mus koj yug me nyuam koj yuav mob plab. Vajtswv thiaj hais tus txiv neej yog li cas? Tias koj yuav tsum khawb thaj av no khwv noj tiag koj lub hws nrog, koj thiaj tsau koj noj. Yog li lub sij hawm no peb pom li cas? Ces lub sij hawm no Vajtswv tias neb yuav raug tuag, tiam sis neb tus ntsuj plig yuav rov los nrog kuv nyob. Vajtswv qhia li ntawd. Ces peb tau txoj cov qhov no ces peb thiaj li yuav mus taug lub ntsiab lus qhov tias Vajtswv los nrog peb nyob yog dab tsi. Ces lub ntsiab lus no peb rov taug saib yog li cas. Qhov no ces peb pom tau tias Vajtswv nrog peb nyob, yog li cas Vajtswv nrog peb nyob. Yog li lub sij hawm peb rov nthuav Vajtswv txoj lus os, leej twg coj lawm kuj peb nthuav. Peb nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Phoo Loos tshooj 5 nqe 15 mus txog nqe 21. Peb nyeem ua ke os. Loos tshooj 5 nqe 15 mus txog nqe 21. Peb rov mus tau Adas tej tias. Loos tshooj 5 nqe 15 mus txog rau nqe 21 nws hais no: Adas ua qauv txog tus uas yuav los qhov txoj, Adas ua qauv txog tus uas yuav los, tiam sis nkawd tsis sib thooj, rau qhov txoj koob hmoov uas Vajtswv pub dawb rau peb ntawd zoo tsis sib thooj. Adas txoj kev txhaum, vim Adas ua txhaum, sawv daws thiaj tuag, tiam sis Vajtswv hlub peb kawg li. Vajtswv thiaj txib ib tug uas yog Yexus Khetos, tus uas muaj lub siab hlub los pab sawv daws. Vajtswv txoj koob hmoov thiab Adas txoj kev txhaum zoo tsis sib thooj. Thaum Adas ua txhaum lawm thiaj muaj txoj kev txiav txim, tom qab ntawd muaj ntau leej ua txhaum. Tiam sis vim txoj koob hmoov uas Vajtswv pub dawb rau neeg, Vajtswv thiaj zam txim rau sawv daws. Vim ib tug ua txhaum, sawv daws thiaj tuag, tiam sis tes hauj lwm uas Yexus Khetos ua pab peb tseem ceeb dua ntais huv tib si. Txhua tus uas Vajtswv suav hais tias yog neeg ncaj ncees, lawv yuav tau txais Vajtswv txoj koob hmoov hlua mias uas Vajtswv pub dawb thiab lawv yuav muaj txoj sia nrog Yexus Khetos kav mus ib txhis. Twb yog vim ib tug ua txhaum, Vajtswv thiaj rau txim rau sawv daws. Tiam sis vim tes hauj lwm uas Yexus Khetos ua pab tau neeg dim neeg lub txim thiab pub txoj sia rau lawv. Vim ib tug tsis mloog Vajtswv lus, sawv daws thiaj ua txhaum. Tiam sis vim Yexus Khetos nrog Vajtswv mloog Vajtswv lus, sawv daws thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Thaum muaj txoj kev cai lawm, sawv daws haj yam ua txhaum, tiam sis qhov twg muaj kev txhaum, Vajtswv txoj kev hlub haj yam muaj nyob qhov ntawd. Yog li ntawd, txoj kev txhaum ua rau neeg muaj kev ploj kev tuag, vim li cas Vajtswv txoj kev hlub ua rau muaj txoj kev ncaj ncees thiab tau txoj sia ntev dhawv mus los ntawm Yexus Khetos uas yog peb tus Tswv Yexus ib yam li ntawd. Qhov no peb nyeem lub ntsiab lus no peb to taub tias peb yeej paub tias ib tug ua txhaum, ces tus ua txhaum ntawd yog leej twg? Tus ua txhaum ntawd yog peb poj khub yawm tswv kws Adas, kws kam Hmoob cog thiab Suav los tib tug los ntawm Adas los xwb. Peb taug ntawm Adas los peb yeej pom tias vim li cas peb los hais ntau ntau yam lus no ces peb mam mam taug tab sis tsis muaj sij hawm kom kuv coj peb taug qhov no. Peb pom tau tias peb los ua ntau tiam neeg los txog rau ntawm peb puab tus pej thuam ncig mus saum ntuj ntawd Vajtswv tsis pom tus puab ntawd, Vajtswv thiaj ua tus ncig pej thuam tawg los rau peb tsa neeg hais ib yam lus, liab qab hais liab qab lus, co hais co lus, Hmoob hais Hmoob lus los sis yus yam mej tshwj nyias hais nyias lus ntag. Thaum ntawd Vajtswv tias sawv daws koom siab heev lawm, ces kuv thiaj ua tawg kom sawv daws tsis pub hais ib yam lus. Ces peb tos tom qhov no, ces peb thiaj tau rov tias Vajtswv los rau peb nyob. Yog peb paub tias peb twb ua txhaum, Tswv Yexus twb, Adas twb ua txhaum, Adas cov tub tseem ua txhaum ntxiv, los sis peb cov tom qab no peb tseem ua txhaum ntxiv, ces Vajtswv saib peb yuav mus cuag tau Vajtswv, Vajtswv thiaj tsim ib tug los nyob nruab nrab ntawm peb thiab Vajtswv sib cuag tau. Ces tus nyob nruab nrab ntawm peb Vajtswv sib cuag tau ces yog Tswv Yexus ib leeg. Ces Tswv Yexus yog tus nqes los nrog peb nyob thiab los qhia peb ua rau qhov tus peb kawm. Ces peb rov mus taug Tswv Yexus thiab yam, ces peb thiaj li rov mus taug zoo ntawm Vajtswv los, peb taug Vajtswv thiab yam. Kuv nug nej, yog tias nej muaj ib tug me nyuam mus ua txhaum lawm, nej yug tau nej tus me nyuam lawm, nej tus me nyuam mus txhaum lawm, nej puas mus cawm? Lawv muab coj mus kaw nram nkuaj tias ib teg nyiaj npaum no es, ib teg nyiaj npaum no es peb tso los no, nej puas mus cawm? Peb, kuv ntseeg tau tias peb leej twg twb mus cawm yog. Yog tias tsuav yog hais tias muaj ib yam teeb meem tias peb mus thov tau, peb mus cawm tau, peb yeej mus cawm xwb. Tiam sis Vajtswv tias, Vajtswv tias Adas yog tus kws kuv hlub tshaj plaws, kuv tus tub kws kuv puab ntawm muab thaiv tes tawm los, nws ua txhaum lawm. Hnub no kuv yuav tau mus cawm nws, cov xeeb ntxwv thiaj cawm nws. Yog li cas? Nws thiaj li tias ua li no tsis muaj ib txoj kev kws yuav los cawm tau li. Nws thiaj tias lwm kuv tsib kuv tus tub kws kuv hlub tshaj plaws mus cawm. Tus ntawd yog cas? Ua cas? Dab ntxwg hais tias, kuv yuav tsum yuav cov roj cov ntshav ntawm tus tib neeg thiaj cawm tau. Ces yog li ntawd peb thiaj pom tau tias Tswv Yexus li cas? Tswv Yexus yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv los sis Tswv Yexus yog tus Vajtswv ntag. Tiam sis peb twb kawm mus kawm los tias Vajtswv peb leeg yog Vajtswv thiab Vaj Yexus thiab Vaj Ntsuj Plig nws yog tib tug. Thiab peb tau kawm txog Zov Liv nws qhia tias zoo li rab duab kom peb tsom yog, nws yog tib tug tib neeg tab tsom mus tsom los tias yog ob peb rab duab xwb, ces peb paub tau yog tib tug. Ces nws yuav rov los cawm txog peb tib neeg tej cov kws nws ua txhaum, txhaum tus poj koob yawm tswv Adas ua txhaum ntawd los nws yuav coj peb rov mus nrog Vajtswv nyob. Tiam sis nws tsis hais tias nws yuav coj peb tus kheej los, nws tias nws yuav coj peb sab ntug plig xwb los es rov mus nrog Vajtswv nyob. Ces nws yuav tsum tso nws leej tub Tswv Yexus nqes los. Ces peb tau qhov no yog Vajtswv hlub peb kawg nkaus, peb ua tsis tau, Vajtswv ua tau. Vajtswv hlub peb kawg nkaus, Vajtswv thiaj tias kuv tso kuv leej tub nqes los yug ua neej. Yog li ntawd peb pom rab duab ntawm no nws qhia txog leej tub Tswv Yexus yug. Ces qhov no Tswv Yexus yug los nyob hauv lub nkuaj nyuj ntawm no peb pom tau qhov no. Qhov no yog Tswv Yexus nyob hauv ntawm lub nkuaj nyuj no nws txom nyem tshaj plaws. Nws tuaj mus yug rau lub teb chaws no yog nws tuaj, Yauxej thiab Malis ob tug coj nws tuaj xau nqe. Tiam sis nws tuaj txog ntawm lub nroog Npelehas no tsis muaj tej tsev so los sis tej chaw so, puv tag tsis so. Nws thiaj li coj los so rau ntawm lub tsev nkuaj nyuj. Mus pw tom lawv tsev nyuj xwb no mas, lawv tsev lawv tu nyuj, lawv khi nyuj hauv ntawd. Lub no lub dab zaub no, lub dab zaub kom lawv muab Yexus los yug nyob rau lub dab zaub no los tseem rau koj kuv peb ntag. Ces peb pom tau tias thaum cov tub txawj ntse mas los sis cov tub yug yaj os, peb pom tau tias cov tub yug yaj mas lawv li cas? Qhov no thaum duab no muaj txaus heev tias, tiam sis cov tub yug yaj li cas? Cov tub yug yaj nyob tom liaj ces tim tswv ceeb tsheej los hais cov tub yug yaj no, los hais tub yug yaj tias, nej kav tsij mus nrhiav nej tus Cawm Seej Yexus. Yog li lawv thiaj tuaj tau tso ntawm Helauj, Helauj yog tus vaj ntxwv kav lub teb chaws, lub teb chaws ntawd, lub teb chaws Yudas ntawd, los sis lub teb chaws ntawm ko. Ces lawv tuaj nug vaj ntxwv mas lawv tias, peb tus Cawm Seej yug los hauv koj lub teb chaws no lawm, thov koj qhia tus peb tus Cawm Seej rau peb. Ces lawv tuaj nug li cas? Lawv tuaj nug li cas? Lawv tuaj nug Helauj li tias, lawv nug Helauj tias, nug Helauj li ntawd, Helauj teb li cas? Helauj tsis kav teb li, Helauj kuam lawv nyob twj ywm ntawd tos. Helauj mus hu cov tub txawj tub ntse los cov xib hwb qhia Vajtswv txoj lus nyob rau hauv lub teb chaws Helauj kav ntawd. Helauj hu lawv tuaj sab laj, Helauj nug lawv tias, tus Mexiyas yuav yug rau qhov twg? Lawv ib puas teb, lawv puas paub? Lawv xib hwb ntawd paub ua ntej huv si li os. Lawv yeej paub ntag tab sis lawv tsis paub tias yog tus twg, tab sis lawv paub tias yuav los yug hauv lub nroog ntawd ntag. Ces lawv thiaj qhia Helauj li ntawd, Helauj thiaj rov qab mus. Helauj rov qab mus tias, Helauj thiaj rov qab mus qhia cov tub yug yaj los cov saib hnub qub ntawd. Lawv raws hnub qub tuaj poob ntawm lub teb chaws ntawd lawm. Nws tshwm tim hnub tuaj, lawv raws nkaus tim hnub tuaj tuaj poob ntawm lub teb chaws ntawd. Tiam sis txog ntawd lawv nrhiav tsis tau, lawv thiaj li los nug Helauj. Lawv los nug Helauj tias, Helauj tias, muab lawv ntes cia mus nug tub txawj tub ntse thiab nug cov xib hwb qhia Vajtswv txoj lus, lawv yeej paub tag lawm, lawv thiaj qhia Helauj tias yug rau hauv lub nroog Npelehees. Ces thaum ntawd lawv qhia rau tub yug yaj no tag, ces Helauj qhia lawv tag ces lawv mus nrhiav. Ces lawv mus nrhiav tau, mas Helauj cab tsim kuv tham tias, nej mus nrhiav tau lawm no ces nej rov qab los qhia kuv. Nej nrhiav tau tus me tub Yexus no lawm no ces nej rov los qhia kuv. Thaum ntawd kom lawv mus nrhiav tau lawm, thaum lawv mus nrhiav tau lawm, ces hmo ntawd lawv ua kev zoo siab, txhais tau tias lub 12 hlis 20 mus rau 25 ntawm no, tiam sis lawv yuav yog tsis meej tias yog hnub twg tab sis lawv tias 24, 25 ntawd. Ces lawv mus zoo siab, lawv zoo siab thiab lawv hu nkauj qhuas Vajtswv tus muaj xiab nyob, hu nkauj txhawb nqa Vajtswv tias Vajtswv tau los tseem lawv rau lub sij hawm ntawd yog. Ces ua txhua txhua xyoo lub sij hawm 12 hlis ntuj 24, 25 ces nyob thoob ntiaj teb leej twg twb ua koob tsheej nco txog Yexus qhov no ntag. Ces peb pom tau tias ua koob tsheej nco txog Yexus qhov no ces yog qhov uas Cawm Seej Yexus los tseem lawv ntiaj teb lawm. Ces nej yuav paub li cas? Yog tias tag nrho neeg ntiaj teb tsis ntseeg Yexus, tiam vim li cas lawv ho ntseeg tias, lawv ho ntseeg tias nim no 2021 los txog xyoo no mas? Vim lub ntiaj teb no tshwm sim ntxov los ne, lawv teev 2020 xyoo los txog, 2021 xyoo txog xyoo no yog lawv teev li cas? Yog xyoo Tswv Yexus yug xwb no. Tswv Yexus yug los ces yog xyoo ib, ces pib xyoo ib los txog nim no ces Tswv Yexus yug los 2021 xyoo. Ces peb nco tau tias qhov no ces Tswv Yexus yug los tseem peb thiab los pab peb. Qhov no peb koj kuj yuav tsum ua txhawj Tswv Yexus los pab peb. Peb pom tau tias li cas? Peb rov qab saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm, Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Nyob rau ntawm Mathais tshooj 2 nqe 1 nqe 6 ntawd nws hais tias, qhov ntawd nws yeej qhia xyab ntawm tias Vajtswv los nrog peb nyob. Nyob rau ntawm Efexus tshooj 1 nqe 4 pheej npe mus txog npe rau mus tias Vajtswv los peb nyob. Peb pom Vajtswv los nrog peb nyob. Ces qhov Vajtswv los nrog peb nyob no ces yog Tswv Yexus nkaus xwb ntag, Tswv Yexus los nrog peb nyob los ua tus qauv qhia peb, ua peb paub txoj kev txhaum. Ces peb pom txog tias thaum peb nyeem nqe Vajtswv txoj lus hauv no nws hais tias txoj kev txhaum npaum li cas nyob rau ntiaj teb no, Vajtswv txoj kev hlub npaum li nyob ntawd thiab. Ces nyob rau ntawm Efexus tshooj 2 nqe 9 nws thiaj qhia tias peb txhua tus tib neeg ntawm no tsis muaj peev xwm ua tau txoj kev zoo, tiam sis Vajtswv yog tus ua txoj kev zoo no los pub rau peb txhua tus. Ces peb thiaj suav tau tias yog peb ntseeg Tswv Yexus lawm, Vajtswv suav tau tias peb yog tus dawb huv thiab tus ncaj ncees. Ces hnub no koj kuv peb tias to taub tias qhov no yog ib qhov kawg tias peb dawb huv ncaj ncees los ntawm Vajtswv, peb tus kheej tsis muaj peev xwm ua tau ncaj ncees, tsuas yog Vajtswv tib leeg ua tau ncaj ncees pub rau peb. Qhov no peb thiaj tsis muaj peev xwm khav tias peb tus kheej ua tau ncaj ncees, tsuas yog Tswv Yexus tib leeg thiaj yog tus ua tau ncaj ncees pub rau peb. Ces Tswv Yexus thiaj los yug rau ncaj qha plaub xwb, tsis tau hais tias yog ob hnub ntawd, hais tias lub 12 hlis ntawd ces lawv muab ntaus ntaus los ces lawv tias ncaj rau ob hnub ntawd. Ces lawv thiaj pib ua koob tsheej txwm hnub 20 mus rau 25 ntawd, ces peb nco tau qhov no yog qhov ntawd. Nyob rau ntawm Yaxayas tshooj 9 nqe 2 mus txog nqe 6, Yaxayas tshooj 9 nqe 2 mus txog nqe 6 peb nyeem os. Qhov no yog ib nqe qhia zoo zoo qhia pub rau peb, peb nyeem seb os. Yaxayas tshooj 9 nqe 2 mus txog nqe 6, qhov no nws hais li no: Cov neeg uas tau kev tsaus ntuj nti tau pom kev kaj nrig, lawv nyob hauv lub teb chaws uas tsaus ntuj nti, nim no tshav ntuj ci kaj nrig rau lawv lawm. Tus Tswv, koj ua rau lawv muaj kev zoo siab heev, twb yog koj pub lawv tau zoo nyob kaj siab lug. Lawv txhua tus zoo siab kawg rau tej uas koj tau ua, ib yam li cov neeg uas zoo siab thaum sau qoob loo, lossis zoo siab ib yam li thaum faib tej khoom uas mus txeeb tau los, rau qhov koj twb muab tus huab uas tsuam lawv xwb pwg, thiab muab tus nplawm uas ntuas nram lawv nraub qaum lov lawm. Txhua nkawm hau uas cov tub rog rau lawv cov kis tsho uas los nthav yuav muab tsaus huv ib sim coj mus plawv. Qhov no nws qhia meej meej. Qhov no nws yog qhia meej meej hais tias ua ntej kws Tswv Yexus tsis tau los yug no, qhov no nws qhia meej tias ua ntej Tswv Yexus tsis tau los yug, nws yeej, lawv twb sub qhia ua ntej hais tias yuav muaj tej no. Peb txhua tus nyob ntawm txoj kev tsaus ntuj nti, nyob ntawm txoj kev txhaum tsaus ntuj nti, tiam sis Vajtswv twb yog tus uas kaj ntug rau peb pom kev. Peb nyob ntawm txoj kev ua tsov ua rog, cev nqaij los nroj los ntxhav, tiam sis Vajtswv yog tus muab peb tshem tawm ntawm lub tshav rog kws los nroj los ntxhav ntawd, muab tus nplawm peb ntawd tshem tawm lawm. Hnub no koj kuv peb tau los nyob ntawm qhov kaj nrig lub teb chaws thaj yeeb lug los ntawm Vajtswv lub teb chaws. Ces nco ntsoov qhov no yog ib qhov kuv yuav qhauv es qhia rau peb tias hnub no mus tod ces peb tau kaj siab lug los ntawm Tswv Yexus tib leeg xwb, tsis muaj leej twg yuav kaj siab npaum li los ntawm Tswv Yexus lawm. Ces peb ntseeg tias Tswv Yexus tib leeg yog tus cawm feem peb. Cia siab tias peb hnub no tom ntej peb hnov qhov uas kuv coj peb kawm no los lawm, ces peb txiv nco ntsoov hais tias tsis muaj lwm tus lawm os, thov Tswv Yexus ib tug me me nyob qhov no nws yug los cawm feem peb xwb. Es nco ntsoov qhov no yog ib qhov kws los pab rau peb ib ntawm dab ntxwg nyoog lub xub teg, los pab rau peb ib txoj kev txhaum. Yog leej twg ntseeg nws lawm yuav tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws, tiam sis tus tsis ntseeg yuav xws li qhov no nws qhia tias tsis muaj lwm txoj kev ntseeg lawm os, nej ntseeg Yexus tib leeg xwb os, nej tsis ntseeg dab tsi li lawm, nej ntseeg Yexus tib leeg. Txawm nej ua tsis tau zoo los Tswv Yexus yog tus ua tau zoo lawm, nej nrhiav Tswv Yexus nej tau txawm yim lawm. Ua Vajtswv tsaug, ces hnub no kuv coj peb ua Vajtswv tsaug los txog txog txij qhov no, peb tau tau qhov no ua li no, kuv ua Vajtswv tsaug. Tej tus tsaug.